tiempo acá en Andrés de Díaz. Empatan tornado 1-1 con Cultural Progreso del Agustino. ALFASALSA en la cancha. Nuevamente controla la gente del cuadro cultural. Nuevamente la rifa de esta oficial. Ahora en el Copielosa, el balón para el mercado. Alonso puede entrar a Perico. Va a buscar el arco rival. Ensaya un tiro de larga que le tema las manos. Nuevamente el ataque. Atento Ramos para el Perico. Manda el balón para Llanos. Va a llegar Llanos. Antes que todo llega a Salón. Desde atrás para Salón Vázquez, nuevamente con el balón Negro va a volar, va buscando salir. Partido muy movido acá en Andrés de Díaz. ¡Oh, al medio! ¡Al medio! ¿Quién es tuyo? Está al medio.
partido. Acá hay bronca, acá en el Andrés de Díaz, muy lamentable lo que está sucediendo acá. No se debieron juntar las barras realmente acá, sabiendo los antecedentes que hay con este equipo del Agustino. Muy mal acá. Partido muy accidentado acá. Normalmente Tornado gana 4-1. Viejos, no salgan viejos. Viejos, que no salgan.